Je bent de beeld. Oké, okay. Om dictie. Non sum magister latinitatis, neque sum peritissimus latinarum literarum, tantum amator sum linguae latinae. Scola haec aget de arte latine scribendi, et una postea faciemus exercitium latine scribendi. Sed antequam incipiamus, vobis breviter, vel propius Paulo Fusius explicare, velim, cur statuerim, cur consuluerim, ut hoc potissimum fiet latine, ut aliis dicam verbis, cur hodie latine locuturi sumus. Respectum meum est simplicissimum, quia nulla est causa cur id non fiet. De saeculo, dicemus, saeculo duodecimo, sive saeculo undecimo, omnes fere, homines, viri et feminae doctae, scite expedite sine ulla difficultate latine loqui poterat. Et nulla est causa cur nos, nostrae aetatis, idiam non possimus. Aliquid occidit, calamitatis. Per in saeculo undecimo, haec ars latina loquendi perdita est. De causis huius rei nunc explicare nolo, sed nulla est causa. Semper miror ut vos omnes sine dubio miramini, cur vos per quinque sexve annos linguam latinem didiceritis, et post quinque, post sexve annos, nihil fere potestis. Non latine scribere, non latine loqui, ne legere quidem expedite latine potestis. Cur. Hac in Academia Rutuno Vatava, conspicio Tirones, linguam japonicam discre, conspicio Tirones, linguam coreanicam discre, linguam rutenicam, rutenica, russis, linguam rutenicam, et post annum, post fere duos annos, sat bene, sat expedite unus quisque loqui potest. Cur, quia lingua latina est difficilima, minima est verum, est lingua, iam loquimur latine, nonne? Ego non sum natus latine loquens, facio errores, neco unquam vereor ne errores faciam, quia certissime errores faciam. Nullum est dubium quid errores faciam. Bene, unica difficultas mi videtur esse modus linguam latinam docendi. Semper per literas, semper per opera. Quomodo coepimus linguam anglicam discere? Quomodo coepimus? Hello, how are you? Where are you going to? Where do you come from? Do you like it here? Talibus sententiis didicimus. Et ita paulatem magis magisque loqui coepimus. Nonne? Ita factum est. Quomodo discimus linguam latinam, Gallia est omnes divisa et partes tres, quar unam incolum Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae nostra Gallia appellantur. Hi omnes et lingua institutis legibus non memoriam teneo omnia. Sed tali modo didicimus. Tali modo nullam linguam discere possumus. Si linguam anglicam tali modo disceremus, nunquam disceremus. Ponimus fabellam romanicam, Roman, Melville, Moby Dick, et sententiam post sententiam transferimus, vocabulum post vocabulum, ita nunquam linguam anglicam discemus. Nunquam. Debemus coepi per sententias semplicioribus. Nonne? Hic modus docendi iam adest. Iam sunt methodi quibus tali modo linguam latinam discere possumus, jucatur familia Romani.
Romane, hoe is Westrum, Jan de Hoek, de hakmethodo, al die wit? Hoe is Westrum, Jan de Hoek, die medium verder? Est optimum. Fortasse poste apostumus latius de hakmethodo agere, fortasse tu, aliquid poteris explicare, jam videbimus. Omnia exercitia jam absunt. Nihil debetis sitie vobis excogitari, mente excogitari, ut hoc faciatis. Jam factum est. Nulla est difficultas. Vos nunc jam me auditis, et nunc ex parte saltem intellegitis ea quae dixi. Nonne? Plus minus. Et iam si tantum modo diminium partem intellexistis, nihil jam est gaudior. Qui diminium partem jam intellexistis? Non est periculum, non est examen. Periculum est examen. Ergo, nullos faciemus errores hoc sensum. Bene. Incipiamus de arte latine scribendi. On scimus omnes, linguam quandam melius descimus, quatimus melius loquamur. Non est? Si tu anglicae loqui potes, facilius erit tibi lingua aliquid lingua anglica conscriptum legere. Est magna differentia cum tacitum lego. Et invenio quendam infinitivum cum accusativo. A quendam accusativum cum infinitivo. Et dicitis a difficile est. Sed si vos ipsi latine loquimini, dicitis, bene, ita scripsi tacitus, it idem et ego locur. Facilimum est. Haec est differente. Est magna differente, non? Quia tali modo loquimur et nos. Bene, incipiamus de arte latine scribendi. Mihi valde placet, haec ars, ja, mihi valde placet eleganter scribere, sententias facere, sententias componere. Incipiamus. Sunt aliquod libri quibus uti possimus latine scribentes. Primum, Lateinische Stiftung, liber Germanicae conscriptum, habet multa exercitia latine scribendi et explicationes, etiam continet solutiones, est liber optimus. Nemo Westrum, cumquam de hoc libro audivit, aliquot tu, Hubert, iam audivisti. Ego vobis libros ostendam. Tum, est introduction to Latin prose composition, est liber jucundus usum. Sunt quidem multi libri similes, sicut Northern Hiller, Latin prose composition, nequide sunt alii libri, sed hi libri mea sententia ut verum fatear, plerumque sunt aridi, et taedii pleni, semper agunt de rebus militarius, de agunt de castris movendis, de opidis debellandis, est horribile. Ita non scribere volo, non posso. Hic liber tamen est jucundus, quia non est liber translationes, sed liber scribendi. I libri antiquiores, plerumque sunt libri exercitia continentes latine transferendi. Habemus aliquam sententiam et debemus in lingua latinam vertere. Sed non est jucundissimo. Multo jucundius est ipse latine scribi. Bene, vobis ostendam. Postea omnes potestis his libros in diligentius in speaker. Tum habemus. Hic liber. Hic liber est opus aureum. Vere sacra scriptura omnium latine scribentium. Nemo potest recte et eleganter latine scribere sine hoc adiumento. Omnia quaeque ad linguam latinam pertinentia, ad syntaxin, ad vocabula, hic inveniri potestis. Et fortasse exercitium postea facientis, possumus hunc liber una adhibere. Bene. Vobis ostendam hunc librum quoque. Tum, habemus. Etiam magnum opus, Harm Pinkster, the Oxford Latin Syntax, primum volumen in Lucem editum est, nescio quando veniat volumen secundum, aliquis scit, ego
nescire confitior, sed multa hoc in libro inveniri potest. Tum, habemus adjumenta electronica in rete gentium, multa sunt utilissima ad latine scribendum. Vobis ostannam unum quempe, unum quodque dicam. Primum scitis omnes. Possumus per uitgebreid zoeken per facultatem, dicam, diligentius coherendi, per facultatem uitgebreid zoeken, possumus etiam vocabula batavica invenire. Scitis omnes, ook weer op essen, per hoc lexicon, possumus facilime, facilimo modum, uitgebreid zoeken. Dico, titelwoorden, hond. Het hier, oh, geen hond. Dico, Nederlandse vertaling, kerte. Hond. Het jam is ars recte scribendi. Semitic, hè? Het hik in venimus. Hallo. Maius vakelen. Canarius, canicula, caninus, canis, catulus, latrator, latro, et cetera, et cetera. Quodque vocabulum per vocabula batavica, hoc in libro, invenire possumus. Est utilissimum omni latine scriptori, omni scriptori latine. Deinde, scitis omnes, etiam per hoc lexicon, Charltonus, a Latin dictionary, in rete gentium, scilicet in sede retiali, per vocabula anglica quaerere posse. Quis vestrum hoc scilebat. Tu Benjamin, Jan, scilebas hoc fieri posse, per commodo facimus, quis nescit. Omnes, bene. Modus non est facilimus, nescio quale causa, sed postquam, postquam vocabulum invenimus, hic est nexus ligamen, more search options. Tum, English to language lookup, eligas linguam latinam, et dicis dor. Et tum habemus indicem vocabulorum, quod unum quoque diligentius inspicere possumus. Utilissimum ei qui latine scrivere velit. Quid plural English language collection persons. Hic habemus Smith and Hall, a copious and critical in Latin, English Latin dictionary, est PDF utita dicam, sed jam est lexicon anglico-latinum, ergo per vocabula anglica quaere possumus. Lexicon utilissimum est Georges, kleines deutsch-lateinisches Handwörterbuch. Saepissime utor, saepissime hoc lexicon ad hibeo. Dauan, ut exemplum vobis afram. Et hic typographicos non est clarissimum, sed omnia insunt. Et est utilissimum omnibus scriptor, latine scriptoribus, comparare ea quae in lexico anglico inveneritis et ea quae in lexico germanico, lexico teodisco. Teodiscus est... Teodiscus... Teodiscus Deutsch. Lexico teodisco et lexico... lexicum teodiscum et lexicum anglicum potestis comparare, utilissimum. Tum, si quis latine scribere velit, multa rogare potest. Ut vobis exemplum afferam. Potestne fieri in lingua latina, ut post praeter possumus adhibere quoque. Praeter aliquot res, quoque aliae res. Estne hoc latinum. Bene. Non semper tales res in lexicis facile invenimus. Ego semper quaero apud scriptores latinos ipsos.
Ergo, quid faciam? Let in text browse. Tum. Full search form. Tum pono. Writer. At. Quote. Oops. Tum eligo phrases separated by five words. Quia non est unum vocabulum, sed interponuntur aliquot vocabula, non est? Ergo, separated by five words. Tum quaero. Search the text. Et hic leium aulus gelius gelsus cicero. Praeter praeter, ah, hic sunt commentarii. Caesar, ut praet... Mit fake. Juxta. Ut praeter hic, ut praeter autoritames vires quoquo adverbium et iam scimus hoc esse latinum. Praeter aliquot res, alias aliae res quoquo, non è? Est utilissimo. Quomodo scribunt scriptores ipsi latine et est facilimum his in documentis omnia quaeque invenire. Bene. Sunt plura, sed non omnia quaeque, de non de omnia, omnibus quibusque, dicere velim. Habendo omnes scedas, quam quas modo vobis distribui, omnes habere videntur, bene. Rediamus ad PowerPoint. Ut in placet latine dicere potipunctum. Sed hoc ipse et covitam. Pingsta Latin as well, you have searchable digital Latin Greek lexica, Latin text browse, on your videos. Bene, et nunc faciamus exercitium Latinum. Spero vos omnes habere in manibus tenere lexicon aliquo batavico Latinum, germanico Latinum. Ego vobis aliquot exemplaria actuli, in cablemus ubi, und. Si vultis, Nederlands Latijn, het zond alii. Ik hoop Latin English Latin Dictionary, Latijn Nederlands alii. Bene. En nunc propono ut incipiamus hoc exercitium scribendi facere. Exercitium hoc est. Prius hanc scholam dedi curam aliis Tironibus, etiam peregrinis, Bulgaris et Romanis, ergo exercitium nunc Anglicae conscriptum est. A Leiden professor once told me, to my great surprise, that the first 10-15 languages you learn are difficult, but afterwards it really becomes much easier. Propono ut vos ipsi nunc hoc exercitium scribendi faciatis. Potestis in greges dividi si vultis, greges trium, quatuor capitum, sed etiam fieri potest, ut unus quesque vestrum suum faciat exercitium. Bene? Habendo omnes lexica per rete, ot sive aliter, non possumus retem... tu omnia lexica memoria tenes? No. Plus minus, bene. Plus minus, ok. Ok, et si vultis aliquot in speakere, dimensus in speakere, hic liber est utilissimus, sunt ali. Venite huc, ut capiatis libros, ut capiatis lexica. Ergo, non est exercitium latine transferendi, geen vertaaloefening, velim ut exercitium facitatis et talia vo vestris quidem verbis scribatis. Bene? Non est exercitium transferendi, est exercitium scribendi. Quia ita est in sermonibus vivis. Aliquid dicere velis et nescis vocabulum, bene, utres alio vocabulum. Sunt alii modi similia dicendi, non è? Ah, hoc oblitusum. Si fieri potest,
si fieri potest, scribatis omnibus macris additis. Ben. Cur nemo et didicit, nemo et dicit, nemo magister et fit in Batavia, in Germania, nemo et fit. Et est consuetudo pessima, cur quia nemo nostrum latine loquitur, sed est utilissimum. Multi dicunt, ah, debem si, si quis latine loqui velit, debet aut more ecclesiastico loqui, Caesar, aut more classico italicem. Sed hoc est res nullius momenti. Non est impedimentum, quen utamur lingua anglica, non est impedimentum, quod habemus pronuntiatus americanum, pronuntiatus americanum et britannicum, non est impedimentum. Sed accentus est res summi momenti, summi ponderes. Non dicendum est amicus, sed amicus. Est vivus sermo. Mente fingite, sodales, mente fingite. Ego sum magister linguae batavicae, et doceo quendam Tironem Japonicum, doceo linguam batavicum. Vos didicistis linguam latinam rosa, rosae, rosae, rosam, rosa. Pessimo, pessima est consuetudo. Si hunc Tironem Japonicam doceo linguam batavicam, et dico eglopiae loctae loctae lopun, ili lopun, zae lopun, nau iai. Et ille Japonicus, ik loop, hij loopt, wij loopt, jullie lopen, jullie lopen, jullie lopen. Est pessima mundi, qualem horrendam, qualem perversam consuetudinem. Accentus est summi momenti. Itaque longitudo vocalium est summi momenti. Vocalis brevis, amicus, vocalis longa, amicus. Bene? Nunc vos ipsi. Etiam a pergo explicando multi sus venio sed fortasse omnis scimus venire tempus praesens venio et tempus fut perfectum veni non è? Ok, quid tertia persona venit nunc praesens tempus perfectum venit, est differentia, vocalis brevis, vocalis longa. Cum dico pervenit, vocalis brevis, pervenit, est praesens. Pervenit, heri, non idem est. Cum dico pervenit, dico heri, pervenit, falsissimo est. Non ego audio, et si quis dicit pervenit, est tempus perfectum, non est idem. Bene, longitudo vocalium est res summi momenti. Omnes iterum alsumus? Alsumus. Bene. Vaiter a ok, altiquam de exercitio. Exercitio est de exercitium perfectum apud omnes, plus minus et perfectum, bene. Antequam pergamus, Paulo Latius dicere velim de usu linguae latinae et nostris temporibus, cur aequales aequales tenhanodum, cur aequalibus nostris dicendum est latine. Multi dicunt, nullius est momenti, non est usui nostra tempore latine loqui, latine uti. Ego dissentior, cur? Quia est linguae latinae emolumentum, volel, magnum emolumentum. Lingua anglica, multi dicunt, omnes ubiquiterarum lingua anglica et scribunt et locuntur, quod minime est verum. Plurimae gentes ubiquiterarum non scribunt, non legunt lingua anglica. In Germania multi viri et feminae doctae non libenter aut non omnino legunt linguam anglica. In Franco-Gallia, in Hispania, in Italia multi non legunt linguam anglica. Angli, americani, australiani nihil legunt praeter linguam anglicam. Ergo non est, non verum est
linguam anglicam esse linguam totius orbis terrarum. In super lingua anglica est sermo vivus, scilget mutatur per saecula. Nos Shakespeareum legere iam non possumus. Multi dicunt, non verum est. Si tibo, si ti dabo, si tibi do aliquam locum Ilius Shakespeare et dico transfer, difficilum est. Chaucer etiam longinquior, difficilior. Ergo, omnia quae his saeculis conscripta sunt, nos iam non adire possum. Nisi est quidam professor philologus, qui hunc textum, hunc documentum in lucem edigit, plurimis commentariis instructum. Bone? Alioque nemo potest legere. Ego solio carmina latina scribere, et multi rogam pur latine scribis, nemo legit. Et semper respondio, carmina tua nemo post ducentos annos legit, quia lingua batavica mutata erit, nemo iam intelligere potest. Lingua latina tamen, quia est lingua mortua, facta est immortalis, quia per viginti saecula, nequum minus, per vigintus saecula, inda a Ciceronem, usque ad nostra tempora, lingua latina non mutata est, non in grammatica, in verbis, in vocabulis certe, sed in syntaxi, in grammatica, est eadem lingua. Ergo, tantum lingua latina est lingua in qua omnia quae latine conscripta sunt possumus legere. Unica est conditio, modus docendi mutari debet. Ego locutus sum cum pueris et puellis sedecem annorum qui per hanc methodum linguam latina videterunt et mecum latina loqui possunt. Et possunt quendam librum Ciceronis aperire et plus minus velegere. Et mihi latine explicant quid scriptum sit. Non omnia vocabula noverunt, non sciunt omnia vocabula, sed non est utilis. Ego libere ut vos, certe, libere anglice loquor. Ego anglice doceo. Ego anglice scribo, ego anglice cenare solio, sed nunquam mea aetate, nunquam per meam vitam, nunquam mea aetate, librum anglice conscriptum legi, ubi omnia quaeque vocabula novera. Nunquam. Et neque fiet, neque volo, quia est multum est labores, et debeo discere vocabula, quae rarissima, quae fortasse, iam nunquam offendam, tegecom. Quae iam nunquam offendam, minima est utilis. Si ego, magister, hebraicae linguae, aliae linguae, vobis dico, vos Tyrones debetis proxima hebdomade, fornec, proxima hebdomine, quendam librum anglice conscriptum legere, anglice conscriptum. Quid facitis? Legitis hunc librum. Sed si dico, velim vos hunc librum mihi in linguam batavicam vertere. Quid usui est? Multum laboris et nihil refert. Bene? Hoc volumus Ciceronem aperire et plus minus velegere. Aliquot verba debemus inquire in lexicis, sed hoc volumus plus minus explicare quid scriptum sit. Nonne sicut in lingua anglica. Lingua anglica, lingua batavica, omnes linguae sunt vivae, igitur mutantis. Lingua latina unica est lingua, quia est lingua morta, mortua, quae iam non mutatur, quae per saecula semper manebit. Bene? Intellexistis? Optime. Nunc, breviter de aliis libris, sunt multi libri quae quibus titulus est synonymic phraseologie. Hic habeo Ludwig Döderlein, Handbuch der lateinischen Synonymik. Hic liber explicat quid inter se differunt mihi deest tempus et mihi
deficit tempus. Nun idem est. Mihi deest tempus, ik heb geen tijd. Zet mihi deficit tempus. Ubi est differentia. Omnia haec in his libris phraseologie, synonymic explicantum. Libri utilissimi. Ergo, mihi utile videtur, si viri docti et feminae doctae et nostra aetate interdum latine scribunt. Ego hanc ipsam scholam dedi ante annum, credo, hic in Academia Nocturno Batava, coram non solum coram Batavis, sed etiam coram Romanis. Et Romani, viri docti Romani, optime linguam Franco-Gallicam calent, bene sciunt, bene optime Franco-Gallicam calent, sed lingua Anglica non dibente locuntur. Sed nosumus, sicut hodie, Latine locuti, et omnes intellexiunt. Quia hanc ipsam linguam, omnes, in tota Europa, in America, omnes dicimus. Bene, non est difficile, iam factum est, sed debemus incipere loqui et scrivere la lingua latinam vivo sermone uti. Bene? Lateinische synonymic, Hermann Mengel, anti-barbarus, bene, pergamus, ad solutionem exercitii. Quam solutionem vobis excripsi. A Leiden professor once told me, to my great surprise, that the first 10-15 languages you learn are difficult, but afterwards it really becomes much easier. Quomodo dicimus a Leiden professor? Quis mihi respondere vult? A Leiden professor. Quomodo dicimus professor? Magister. Magister, si, fieri potest. Etiam possumus dicere, prosus, hom. In universitate studiorum in academia possumus dicere professor. Qui profitetur quandam disciplina professor. Leiden professor, commodo dicimus. Leiden professor. Commodo dicimus latine Leiden. Urbs, nomen urbes, quid est? Lugdunum batavorum. Ita, lugdunum batavorum. Apud aliquot vestrum legi iam professor Lugdunensis, sed Lugdunum est urbs Franco-Gallica Lyon. Ergo, si recte scribimus, professor Lugdunensis est professor ad Lyon. Nos sumus, nos habitamus in urbe Lugdun, cui nomen est Lugdunum Batavorum. Hic tamen Leiden pro adjectivo valet, Leiden professor. Commodo dicimus Leids. Academia nostra, iam diu vocatur, iam diu sum, habet nomen latinum, Academia Lugduno Batava. Ergo est adjectivum Lugduno Batavus. Lugduno Batavus. Bene, pergamus. A Leiden professor. Et pro, qui dicimus. Si dicimus professor Lugduno Batavus, bene, non falsum, sed melius possumus latine scribere. Quomodo? Iam audivi, aliquo loco, sed legi. Quidam? A certain professor, quidam? Professor, quidam? Bene? Ita scriberem ego, quidam? Leiden, Lugdunum batavorum, adjectivum, pro adjectivo valet, ego, Lugduno batavus. Bene? Scribendum sit, denique, professor quidam Lugduno Batavus. Bene? Pergamus. Once told me, quomodo dicimus latine once? Olim. Bene? Sunt alii modi? Olim. Quid? Aliquando. Aliquando, optime. Possumus. Etiam, sunt alia vocabula? Quondam. Quondam. Optime.
Quis habebat, quis estrumes, que scribebat semel. Semel, etiam est buonis, but habet alum sensu. Semel, una vica, non bis, graeque hapax, entir. Etiam si, aspicite, etiam si semel, sensum potest habere prius, primum. Plautus scribit quod semel dixi, wat ik één keer gezegd heb, wat ik eenmaal gezegd heb, haud mutabo. Sed non scribendum est, latine scribentibus nostrae etatis. Ego scriberem olim, aliquando, tempore praeterito, et olim, quoque ad tempus futurum referre potest. Possumus dicere aliquando, tel quondam, abel fortatis tuscis quid intersit inter aliquando et quondam. Ego nescire confitior. Aliquando quondam... Quondam sibi vult. Potasse saepius ad tempus futurum pertinet ad... Non, quia... Bene. Quia est abut horatium quondam citerat, est non. Aliquando ativetur... Ab cum tamen etiam, tamen aliquando. Okay. Uncir, Anglic is uncir. Hoc quaesivi non inveni, ergo nescire confitior quid intersit inter aliquando et quondam. Sed olem, sine dubio, rectissima est latinitas. Olim, bene, adibeamus, olim. Tunc, told me, comodo dicimus latine, he told me. Mihi dixit, optima est latinitas. Sunt alii modi similia dicendi? Sunt alii modi hoc dicendi? Quis vestum? Tu? Mihi narravi. Mihi narravi, bene, tu tell narrare. Sed, narrare, Anglice bene sonat, he told me. Sed narrare, latine est potius narrationem proferre, verhaal vertellen. Bene, nun bene quadrat, hac in sententio. Memorare, mihi memoravit, bene, fieri potest, memorare est in memoriam revocare. Sive, aliquis rei mentionem facere, scitis de hanque locutionem, aliquis rei mentionem facere, iets vermelde, iets wordt, aliquis rei mentio fit, iets wordt vermeld. Aliquis rei mentio fit, sive, aliquis rei mentionem facere. Arguere, possumus dicere, sed in lexicis potestis invenire, arguere nunquam inveniri potest cum accusativo, cum infinitivo, nunquam. Non possumus dicere arguo hoc verum esse, non est latino. Eno scepset, talia potestis in lexicis, in grammaticis invenire. Dicere, sine dubio, sine ullo dubio, mihi dixit, rectissima est latino, generat in valet. Generat, sicuis scripserit mihi dixit recta. Mihi magis etiam placet affirmare, est diligentius. Mihi affirmare est pro certo assire, et ille professor dicit mira. Mihi affirmavit, sicut dixit verum est ea quod dico. Mihi, ego scribere vele mihi affirmavit. To my great surprise, hoc est difficilimum. Hoc est difficile. Quis? Rick, quis Erika? Quis dicis tu? Admiranti. Mihi admiranti. Bonum. Mihi admiranti. Possumus dicere magnam in meam admirationem, sive magnae meae admirationi dativus finalis. Magna mea admiratione, nescio qua de causa, sed non mihi placet. Non sum natus latine loquens, sed non bene solat. Tibi? Ergo, possumus dicere per rephrasing, id quod valde miratus sum, bene, fieri potest. Valde latinum est, id quod tu scripsisti, mihi, ubi semper apud iceronem venimus, mihi cogitanti respondit, mihi dubitanti respondit. Ergo dativus, mihi plus participium dativum. Sed cuius verbum, cuius nam verbi? Mirari, bene? Expectare. Expectare est afwachten. Ergo,
apud Ciceronem in veni quae cum stupens intuerer, intueri est aspicere. Ergo in contextu aspiciendi, als iemand toekijkt, in contextu aspiciendo, apud Ciceronem in venimus stupere. Stupens intuitus sum. Ergo mihi, vulgar placet, mihi stupenti dixit. Well, mihi stupenti dixit. The first 10-15 languages. Quomo lo dicimus? The first 10-15 languages. Quis audet respondere? Quid habes tu? Quid vos habetis? The first 10-15 languages. Primas decem, quindecem linguas. Primas decem, decem scriptis ti? Decem, decem. Primas decem, quindecim, e brevis. Quindecim, primas decem quindecim linguas. Accusativo dixis. 10-15. Ego dicerem 10 or 15, et apud Ciceronem in venimus duo tresve. Ergo propono primae decem quindecim linguae. Quis? Dubito de illos prima, potes dici, sed ego dixis sem novissimas. Novissimas? Novissimas decem quindicimus linguas. Ah, bene. Quia primas sunt quae primis discuntus, non? Ok. Tal, bene, gratias, tibi, est utile. Talia potas et possumus diligenter in speaker e hoc in novissimas. Novissimas. Okay. The languages that you learn, the languages you learn, debet carte, debet est the languages that you learn. Abut aliquem, Pita? Quas discis. Quas discis, bene, recta est latinitas. Vos habebatis aliud? Ad primas decem, vel, quindecem linguas discendas. Linguas discendas, ita, dominant participium. Mihi valde latinum. Valde mihi videtur est latinum. Op dormirit. Possumus dicere linguas quas discis. Memem tote, mente teneatis. Si Batavicae aut Anglicae possumus dicere the smurfing of the smurf, Latine aptissimum redi potest per gerundivum. The learning of languages, linguae discendae. Optime scriptis. The smurfing of the smurf, latine gerundivum. I like the writing of letters, ik hou van brieven schrijven. Potest dicere mihi placet scribere litteras, epistulas. Sed valde latinum est mihi placent literae scribendae. Et si iam scriptae sunt mihi placent literae scriptae. Participium et dominant participium. Ergo ego scriberem linguae discendae. Deinde, are difficult. Quomo lo dicimus? Quis? Nemo? Nemo audet respondere latine, non est difficilmum. Quid dicis tu? Difficiles esse. Difficiles esse. Mi, bonum. mi etiam magis, et recte, recte dicis tu. Mi magis pecs non sunt difficiles, et non sunt, non sunt difficiles. Non sunt difficiles, et difficiles videntur. Difficiles esse videntur. Difficiles esse videntur, optima latine. Difficiles esse videntur. Mihi videntur etiam latinius, nog Latijnse. But afterwards it really becomes much easier. Hoc erat exercitium sat difficile. Quomo lo latine dicimus, but afterwards it becomes really much easier. Audite sodales, audite. Audite sodales nostri tempores. Ego dico, propter obscuritatem stili accensus, haec sententia eo rescribenda est, ut feliciter latine verti possus.
Accententi are afterwards is really because easier. Est sloppy. Ita lopimur omnes. Zeer vaag geformuleerd. Quid dicitur. Afterwards it really becomes much easier. It, quid est it? Sunt ne linguae? Bene. Igitur, vobis ostendam, quomodo haec sententia sit rescribenda. But afterwards, primum, dicendum est, but that afterwards, quia ad hoc sumus in ipsis verbis professores. Mihi affirmavit primas linguas, of decem linguas, difficiles esse, sed, maar dat de latere talen, non è? Anglicae non est conscriptum, latine valde neces agi. Deinde, it really becomes easier. Ad quid refert? Refert ad linguae? Sed non sunt primae decem quindecim linguae, sunt aliae linguae quae quas postea discimus. Ergo, the first 10, 15 languages that you learn non sunt, non refert ad eas. Other languages that you learn afterwards. Ergo, it really becomes much easier. Hic est morbus nostri temporis. Scitisne quid sit adverbitis. Quid sit adverbitis? Est morbus. Morbus quem fortasse habetis vos omnes. Hic est usus, luxuria adverbiorum. Est usus profusus adverbiorum superfluorum. Vos haec dicit. Hij wist natuurlijk eigenlijk heus wel dat zij nou niet bepaald blij was. Hij wist natuurlijk eigenlijk heus wel dat zij nou niet bepaald ontzettend blij was. Tali modo loquimini. Horrendum est. Latine scribentibus, tali adverbia sunt omnino omitenda. Si dicervis, I really like this book, liber mihi placet, jam satis est. Si scribitis in aliquo documento, it's very important. Superfluous. It's important. Jam dixisti. It's really important. It's very important. Nihil refer. Ergo, omitenda sunt talia adverbia. Possumus dicere latine profecto, per profecto potissimum opinionem, opinio ipsius locutoris exprimitur. Tu profecto in sanus est. Jij bent echt gek, hè? Ergo ego credo, ego opinor te in sanum est. Non idem est. Hangrem non, et sed possumus dicere revera, sed suum habet sensum. Hangrem non solum mente cogitavit, sed revera fecit. Recta est latinitas. Hij heeft het echt in de werkelijkheid gedaan. Hoc in casu est latinum. Sed alioque talia adverbia omitenda sunt latine scribentibus. Ergo, really omitendus. It becomes easier. Ad quid refert? Linguae faciliores fiunt? Difficiles, quia non mutantur. Quomodo faciliores fiunt? Linguas discere? Linguas discere, ita linguas discere faciliores. Ergo, sive linguae faciliores videntur. Non mutantur, sed faciliores videntur. Denique sententia haec ita rescribenda est. Hoc saepe fit, latine scribentibus, antequam aliquid feliciter latine conscribere possis, cogitatio est rescribenda. Quid dicimus, quid scriptum est. Bene? Ergo, ita rescribenda, but that other languages that you learn afterwards prove to be much easier. Tali modo, nunc tandem, non prius, nunc tandem possumus feliciter latine vertere. Bene, but in other words, but, quomo dicimus but, est copia vocabulorum pro but, sed, vel, autem, tamen, ad qui, ad tamen, bene, sed ad tamen, sed tamen, ad qui, autem, vel. Sed et ad denotant potius fortiores disjunctiones. Autem
mi melius quadrare videtur, quia disjunctio hic, disjunctio centus, non est fortissima. Difficilis videntur, servum sum. Mihi valde placet, quidem, weliswaar, lijken ze, moeilijk, maar ze zijn het. Valde est latinum quidem, autem. Et haec quidem hoc modo, nihil autem, inveni apud Cicero. Ergo, propono ut scribamus, difficiles quidem videntur, autem. Other languages, quam modo dicitur other languages? Alter alii ceteri reliqui. Neque dicenum est reliqui, quia iis brevis. Impam dicenum est reliqui. Reliqui. Alter, quando ad ibetum est alter? Quis mihi respondere audet? Quando ad ibetum est alter? One in the second one. Ita, alter cum ad duas reis pertinent. Unus et alter. Hic non quadrat. Alii sunt diversi qui natura differunt. Sunt diversi qui natura differunt. Has res bene invenimus in his libris de synonymic, lateinische synonymic, quint ider est inter alter et alii et ceteri. Dendolein, lateinische synonymic, dubi est. Oh, bene, adiguo. Ceteri, praeter priores, primum, et ceteri praeter priores, et quid inter est inter ceteri et reliqui, hoc est difficilius, inveni solutionem in Forcellini, Thesaurus totius latinitatis, sed aliter dicit atque in lexicis et in phraseologiis. Ergo, praeter priores, sed pondere vel numero minores, reliqui, subversunt, sed non sunt tam magni momenti. Bene? Ergo, reliqui praeter priores, sed pondere vel numero minore, qui relicti manent subversunt. Ergo, fortasse, dicenum est caterae linguae. Caterae linguae. That you learn afterwards, quomodo dicimus latine, quomodo scribimus latine. Quis vestrum respondere audet? Quid habetis? Quid habetis? Dicite, quid habetis? Benjamin, quid habis? Pro? Postea. Postea habet e brevem. Ergo dicendum est postea, non postea. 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 Et tu, that you learn afterwards. Como lo dicendum es latine? Nemo? Discendae? Discendae? Afterwards. Deinde post postea. Deinde dicimus in enumeratione del serie, primum deinde. Deinceps statim post, continuum. Post, ut in die post, Paulo post, et postea valet generate. Ergo mi bonum videtur esse. Postea. Postea. That you learn afterwards. Nemo respondere ausus est. Linguas quas postea discis. Bene. Recta est latinitas. Melius mihi placet. Magis mihi placet. Quas postea ab discis erbae leere. Est diligenter expres, diligenter ditum, est habemus latine in lingua latina, lingua latina habet verbum abdiscendi, erbeilir. Est diligentius dictus. Et mihi valde latinum videtur, illa combinatio sententiae relativae et sententiae condicionales. Linguae siquas postea abiscis. Hoc est valde latinum. Non possumus batavice dicere, sed est valde latinum. Linguae siquas postea, qui non est certum, siquas postea adiscis.
linguae sequas postea discis. Proved to be much easier. Ad quid refer, quid sibi vult. Citis da hecke anca locutorum, quid sibi vult. Wat betekent het? Sibi vult. Wat heeft het voor? Quid sibi vult. Wat betekent dat? Proved to be much easier. Habemus se praestare plus adjectivum. Seque praestigit invictam. Intristitit. Sed est sub carnia. Se praevere, in veniam, picerolem se praevere, se dignum praevere. Ero fortasse possumus scrivere. Facilores se praevet. Betonen zich eenvoudig. Proved to be much easier. Multum. Possumus etiam omitere, non è? Possumus omitere, set, non falsum est. Multum est adverbium, multum laboravi, set cum nominibus, cum in comparationibus, quid est dicendum, non multum, set? Multo. Multo magis, multo melius, ergo dicendum est multo faciliores. Bene, ad finem pervenimus. Non pervenimus, et pervenimus. Audivistis, pervenimus, tempus futurum. Tae tempus praeterium. Ad finem pervenimus. A Leiden professor once told me, to my great surprise, that the first 10-15 languages you learn are difficult, but afterwards it really becomes much easier. Professor quidam lugduno batavus. Olin, once, told me, mihi affirmavit, rectum est, si habetis mihi dixit. Mihi stupi, great surprise, mihi stupendi affirmavit that the first 10 languages, primae, sivet novissimae, decem, quindecim valinguae discendae, set sumus in accusativo cum infinitivo, ergo scribendum est, prim ad difficiles videntur, nunc as accusativus cum infinitivo, that the first 10 languages, primas decem quindecim valinguas discendas difficiles videri, but, set, difficiles quidem videri, lacen velesvar, mar, autem, afterwards, postea, it really becomes much easier, other languages that you learn, it, caterae linguae sequas adiscis, etiam nunc ad hoc sumus in accusativo cum infinitivo, ergo scribendum est, linguas, ceteras linguas, sequas postea adiscis. Nunc conspicio nobis, nos bis scriptis linguas, fortasse hoc vocabulum omiti potest. Ceteras autem, sequas postea adiscis, really erat omitentum, proved to be much easier. Multo faciliores se praebent, cum iam diximus, ad hoc sumus in accusativo cum infinitivo, ergo scribendum est multo faciliores se praebere. Nunc tandem hoc exercitium latine fecimus, et id quidem feliciter. Ad hoc transtulimus tempore praesenti, ut dicimus praesens gnomicum, it est veritas generales, generatim valet. Fieri potest, est latino. Sed aeque possumus transferre tempore futuro. Hij zei dat alleen maar de taal die je zult gaan leren, quia lingua latina est diligentissima in tempo en tempora distinguenda. Prima linguae difficiles videbuntur, oratio recta, cetera autem sicqua postea adisces, sive addidiceres, nadat je ze geleerd zult hebben, multo faciliores sae praebebunt, oratio recta, set sumus in oratione obliqua. De professor zei dat, bene, oratio obliqua, affirmavit, primas linguas difficiles visum iri, et numquam dicendum est visas iri, quia hoc non est participium, sed supinum, visum iri, ceteras autem, sicqua postea adisces adidiceres, multa faciliores se praebituras esse. Eh? Hoc est tempor, tempus futurum. Denique, est versio brevissima,
quia iam diximus hoc non fuisse executium transferendi, sed executium latine scribendi. Potes eadem alio modo dicere. Professor quia Bruduno Badavos, oli mihi stupendi affirmare, decem quid decimva linguas discere difficile esse, plures facilus. Versio brevis la solustius potuit hoa, hic sit modus dicere. Bene, nunc tandem ad finem huius scolae pervenimus, spero vos hanc scolam placuisse, vobis hanc scolam placuisse, sunt ne qui aliquid rogare velint, latine ut spero. Nihil? Bene. Olim velitis habere aliam scolam, beate latines libendi? Aniam satis est. Nunquam iter vobis. Ego volo. Ok. Bene. Nihil aliut mihi super est, quam vobis summas agam gratias de presentia, de indulgentia, de patientia vestra, et spero nos mox iterum congressuros esse. Iterum gratias summas vobis ago. Senen mensen.